shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 12 ya, laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta, rum 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, ramma lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 17, kaji 11 kaw na 19 hta na rai nga ai. Kahtawng langai mi de shi shang yang, manggang kap ai masha 10 shi kaw sa wa ma ai. Shi kaw na, tsan ai kaw shanhte tsap nna, jahtau let, "Madu Yesu e, anhte hpe matsan dum la mi law," ngu ma ai. Shaloi Yesu shanhte hpe mu jang, "Nanhte a hkum hpe jau ni kaw sa madun na sa wa mu," ngu dat wu ai. Shanhte sa wa nga ma yang, asan apra mai tsai mat ma ai. Shanhte hta na marai langai mi gaw, tinang hkum asan apra mai tsai mat ai hpe mu chye jang, bai nhtang sa wa nna, nsen kaba hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn, shagrau sha-a wu ai. Yesu a lagaw nhpang e dingyam dagup nna, shi hpe chyeju dum wu ai. Dai wa gaw Samaritan amyu masha rai nga ai. Shaloi Yesu gaw, "10 asan apra mai tsai mat sai n rai ni? Marai jahku gaw kanang rai wa ma ta? Ndai tsasam maigan masha wa hta kaga, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn na, bai nhtang sa ai kadai mung n nga sani?" ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, manggang kap ai 10 hpe Yesu shamai ya ai lam na la lu ga ai. Nawku Hpung a kahkyin gumdin lam hta n hkrum n ra ai majaw, hten za mat nna, dai n hkrum n ra byin ai majaw, Madu Yesu hpe anhte yawng rau jawm sakse hkam ai lam ni mung, akyu hkam sha lam n nga mat nga ai. Dai majaw, grau kahkyin gumdin lam lu la nna, san pra ai Josahpat gaw shi a asak hpe pyi ap nawng kau sai re. Shi gaw Poland mungdan kaw nga kaba wa ai re. Orthodox makam masham kaw na kaba wa ai wa mung rai nga ai. San pra ai Josahpat gaw nawku hpung bai kahkyin wa na matu, shi a makam masham hte tawra langai mi byin wa ai. Nawku hpung kahkyin gumdin wa ai hpe makawp maga na ngu ai ga baw hte, nawku hpung shawng na kahpu kawa ni a laika ni hpe kahkyin gram galaw ai. Dai majaw shi hpe Palawk mare a sara daw kaba lit shatsam ya ai. Shaning 1623 hta nawku hpung kahkyin wa ai lam hpe ninghkap ai ni gaw, shi Bila myu de sa wa ai lam kaw sat kau ai. Rai tim, dai masha sat ai ni gaw myit malai lu ma ai. Madu Yesu akyu hpyi ya ai zawn, kahkyin gumdin lam hpe manu shadan shakut lu na matu, nawku hpung a ningbaw ni a matu, anhte yawng kyu hpyi ya ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, bandung de du hkra sa na matu, kabai kau ra ai akyang lailen ni ngu ai ga baw de seng nna, kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ramma kanau sha ni, sak prat ngu ai gaw, galaw ra ai magam ni law law hte, ngut ai ngu n nga ai hkrun lam galu langai mung rai nga ai. Ya ya nan sha, tinang a to-do list hpe yu yu dat yu u. Tinang hta ya galaw taw nga ai lam sha n-ga, laga hpa ni galaw na matu naw nga nga ai ngu ai hpe law law nang mu lu na ra ai. Ndai zawn, law la ai magam bungli ni hte galaw mayu ai magam bungli ni lapran pat hkum nga let, bandung mat ai ni mung law law rai nga ai hpe, dai ni, nang ngai a makau grup yin hta mu lu nga ai re. Dai majaw, shani shagu bandung de du hkra sa ai lam hta, kaw yen kabai kau ra ai lam yan nkau ni hpe mung tsun dan mayu ai. Dai gaw, shawng nnan ni, galaw ra ai sumpum ni hpe kalang ta galaw ai lam, galaw ra ai ni law nna, dam mat ai ni hpe, nang ngai ramma ni mu ga na re, shanhte hpe yu dat yu yang, shakram ga tsun na ten pyi she n lu nga ai zawn byin taw nga ai. Rai timung, shanhte a bungli a mahtai hpe sa yu yu yang, hpa mung tang du ai madang, hpa n nga ai zawn re hpe mu lu nga ai. Ndai gaw, shanhte ni bungli n galaw ai majaw n rai nga ai, yawng hkra hpe kalang ta galaw dat ai a marang e majaw, byin wa ai lam mung rai nga ai. Dai majaw, tsawra ramma ni bungli galaw ai lam hta tang du ai hte lawan ladan ngu kre na matu, ahkyak ai lam yan gaw, ten langai mi hta langai hpe sha myit maju jung nna galaw chye na ra nga ai. Ndai zawn lu galaw ai lam gaw, bungli magam hta e byin ai wa, htuk shapraw ai lam hta e n-gun ja ai wa, byin shangun ai lam yan kaja rai nga ai hpe shawng nnan e shadum n-gun jaw mayu ai. Dai hpang, hkrup ai kaw hparan chye ai lam, tsawra ramma ni awng dang lam lu madu da sai ni gaw, lam shagu hta shagu shaja ai ni chyu rai nga ai. Shanhte lu hkyen lajang ai lam yan masa ni hpe e, n hkring n sa tau hkyen lajang ma ai, bai shani shagu shaman ma ai. Dai majaw sha, shanhte lu galaw ai lam gaw, mara tam n mu rai nga ai. Dai majaw, awng dang mayu yang, tsawra ai ramma nang ngai ni yawng mung, tau hkyen lajang ai akyang lailen hpe shaman ra nga ga ai. Bai masum ngu na hta, tinang a matu hkring sa na ten n tawn ai lam, awng dang ai ni gaw, shani shana, n yup masha, magam bungli shakut nga ma ai ngu, masat ai lam ni mung nga ma ai. Ndai lam yan gaw, chye na shut ai lam langai mung rai nga ai. Gin shadat ai lam nga ai ni hte, nnan nnan zawn re ai ni hpe shaw madun lu na matu, rau ai aten, jan ai aten ni hpe chye hkring hkring la chye ma ai. Myit hpe shayawm nna hkring sa na matu, aten la dat ai a marang e, shanhte hkrum katut nga ai bunghku mayak ni hpe e hkrang lu shapraw nna, ndai lam ni hpe n bung pre ai yu jut kaw na mu mada lu ma ai. Dai rai yang, myit asan sha hte zalet lu na matu hte, gin shadat lu ai lam nga na matu, madu hkum hpe break ngu ai hkring sa na aten galaw jaw na matu mung, ndai hta ahkyak ai kaw shang lawm nga ai hpe, madi madun shadum ya mayu ai re. Ndai gaw, nhtoi galu awng dang na matu, lam yan kaja mung rai nga ai ngu tsun mayu ai. Bai mali ngu na hta shani shat n sha ai lam, lahta de na lam yan ni zawn rai nga ai. Sha na hkring na matu, aten n nga hkra bungli law ai lam mung, bandung de sa ai lam hta, mayak hkrum wa chye ai lam yan masa re hpe tsun dang nga ma ai. Masha langai gaw awng dang na matu, myit hkumhkrang yawng hte hkam kaja ra nga ga ai. Sak prat hpe awng dang ai wa langai hku hkawm sa lu na matu, tsawra ramma ni hkam kaja lam gaw ahkyak madung re hpe chye da ra nga ai sha n-ga, hkan nang hkan sa na mung ahkyak nga ai. Hkam kaja hkra sha na, hkam kaja hkra shamu shamawt yang chyu sha, awng dang ai namchyim ni hpe atsawm sha nang a prat hta lu madu hkam sha lu na re ngu. Bai masum hta e, ra kaji kaw na hkawt hparan lajang ai lam, lam yan shagu hpe mai kaja hkra hpring tsup ra na, ngu ai a manghkang gaw, ra kaji kajaw kaw na hkawt hpe hparan ai lam rai nga ai. Kalang lang laga wa ni mung loi loi hte lu galaw ai lam yan ni hte aten htum mat ai gaw, dasang aten hte n-gun atsam ni htum mat hkra galaw nga ai hte mung bung nga ai. Shara shagu hta shi lawm yang she ngut ai shadu chye nna, laga wa a galaw sai lam hpe galoi mung myit dik ai lam n nga ai wa rai nga ai. Dai majaw, tsawra ramma ni awng dang ai, woi awn ningbaw nga ai wa gaw, npu na ma ni hpe ging dan ai lit magam ni hpe mung garan yu lu ai wa rai nna, tinang shang lawm ra ai maga sha shang lawm chye ai wa rai nga ai ngu shadum n-gun jaw dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga shiga hta, Danai jau ginwang kata nga ramma ni, Sang Kalum Bam poi masat, ginsep shingjawng poi lamang galaw nga ai shiga, 2025 ning, Sang Kalum Bam poi masat, Danai jau ginwang ramma ni a ginsep shingjawng poi lamang hpe e, 2025 ning, November shata 18, Ginwa up wa jau rai nga ai, wa jau Pita Labu Naw San kawn akyu hpyi shaman nna hpaw hpang lai wa sai mung rai nga ai. Ndai ginsup hkinjawng lamang hta, Danai jau ginwang na lawk shagu nga ramma ni shanglawm let e, Gawdin, Numla, Kadin, Umun gyet ai ginsup hpa ni hte hkinjawng taw nga ai mung rai nga ai. Ya na zawn ginsup ai lam a yaw shada lam ni gaw, langai, ramma ni makam masham hta e ngang kang let e, shagu shaja sa wa lu na matu, lahkawng, ramma ni sasana magam hta e myit hkrum myit ra, kahkying gumdin sa wa lu na matu hte, masum, ramma ni namhpam hpe e kaw yen kau nna, hkam kaja zat tsang ai ramma ni byin tai wa lu na matu yaw shada let, woi awn galaw ai re lam hpe mung chye lu ga ai. Hpang jahtum, ninggang kashun ai hkinjawng lamang hpe gaw, 2025 ning, November shata 23, Sangkalum ban poi nhtoi shani galaw sa mat wa na re lam hpe mung chye lu ga ai. Matut na, Wa Shawa Byin Li Yu kawn, majan a majaw, tsin-yam tsindam hkrum nga ai ni a matu akyu hpyi ya ga, grau nna Myanmar mung chying sha ni hpe e n malap ga nga nna tsun lai wa ai shiga, Wa Shawa Byin Li Yu gaw, majan byin nga ai mungdan ni hta tsin-yam tsindam hkrum nga ai masha ni a matu akyu hpyi ya na matu, grau nna shaning law law mungdan kata manghkang ni hte e mungdan kata n sip n sa lam ni a majaw, hkra machyi hkrum nga ai anhte Myanmar mungdan a matu akyu hpyi ya na matu, nawku hpung masha ni hpe e saw shaga dat nga ai mung rai nga ai. Wa Sara Byin Li Yu gaw, shi a General Audience ngut ai shaloi, mungkan hta laknak lang, gasat gala lam law law a lapran, tsin-yam tsindam hkrum nga ai ni hpe e myit zawn sumru ai lam galaw lai wa sai mung rai nga ai. Mungkan shara shagu hta byin nga ai majan a n hkru n kaja ai lam ni a majaw, chyam dinglik hkrum nga ai ni yawng a matu, ngai hte rau akyu hpyi na matu, ngai nanhte hpe saw shaga dat nngai, nga nna tsun lai wa ai mung rai nga ai. Grau nna Wa Sara Byin Li Yu gaw, Myanmar mung masha ni a matu akyu hpyi ya let e, mungkan mungdan ni hpe e, Myanmar mung masha ni hpe n malap ai sha, ra kadawn nga ai shinggyim nau na karum ningtum ni hpe e jaw ya na matu, tsun shadut dat nga ai lam, lai wa sai November 6 nga ya shani, Vatican shiga dap kaw na ndau shana da nga ai mung rai nga ai. Matut nna Mugawng hta e namhpan malu masha ni hpe e gat dut nga ai zawn, jai lang nga timung, ahkyak la ai lam n nga ai shiga, Jinghpaw Mungdaw, Mugawng myu mare kaba hta namhpan malu masha ni hpe e dan dan leng len dut mari jai lang taw nga ma ai rai timung, ahkyak la ai lam n nga ai lam, buga masha ni hpaw tsun da nga ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai shani ni hta grau grau nna sawng jat wa ai rai nna, Mugawng myu hta gat dut gat sa ai zawn, wang lu wang lang dut mari jai lang nga ai hta, sak ram ai ramma ni grau nna law htam jat wa nga ai lam hpe mung mu lu nga ai. Ya gaw, lam makau hkan nga timung, htung nga ding yang, sanit hkrat hkrai hte nga jawng nga ma ai re. Malawng maga gaw, nambat 4 htu ai madang n rai timung, ramma ni gaw ya ma, formula ngu ai baw lu ai she law nga ai. Ndai nambat 4 hta kalang ta jung htu ai madang n rai timung, nkau gaw ndai ya ma formula ni kaw na let hte let nambat 4 lu ai madang de sa nga ai re lam hpe mung, buga masha ni hpaw tsun da nga ai. Bai nna, ndai mabyin lam ni hpe e ahkyak n la nga ai zawn, seng ang ai ni hkum nan mung, makoi magap, n mu masu da ya nga ai madang gaw byin nga ai re lam hpe mung, ya na mung masa mabyin hte tsun dan lai wa nga ai. Ndai mabyin lam ni hta, pat jasan uhpung ni mung, n lu hkan ting wa ai madang de du mat wa ai re majaw, grau grau nna sawng wa ai re lam hpe mung, buga masha ni shanhte a ningmu hpe matut na tsun da nga ai. Ndai namhpan malu masha hpe e wang lu wang lang dut mari jai lang taw nga ai mabyin gaw, anhte Mugawng mare kaba hta sha n-ga, Jinghpaw Mungdaw ting madang byin nga ai masa rai nna, damya tai ai lam ni, arung arai ja gumhpraw kashun ai mabyin ni, masha sat ai mabyin ni, lani hte lani grau grau nna sawng wa ai re lam, buga masha ni hpaw tsun da nga ai hpe, Myitkyina News channel kaw ka da ai hpe mu hti la lu hku re. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yung ngwi shi Hkawm Doi Pan mahkawn dai, Nmut Sama ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung htingshung kaw du nga ai Esther Dashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Ziun Lawk kaw shanu nga ai Moi Dim Satau Hkawng Tsai dum dam sha ni, Mangshang Htang Hkaw, Mangshang Chyang Win, Mangshang Yaw Lwin ni ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw hkawm sai lam shagu hta awng dang lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana langai kaw shanu nga ai Lasang Tawng Ra kaw nna, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu, Karai Wa hpe chyeju dum shakawn let, Pang wa kaw bungli galaw shakut nga ai, ningrum ningtau wa rai nga ai, salang dumhpau sau yaw, hkam kaja ai hte bungli ni hpe atsawm sha galaw shakut lu nna, shata shabrai hpe htam shi alu chye bang ai, akyu rawng ai shara hta jai lang chye lu u ga, makam rawng ai kawa, tinang a kun dinghku hpe manu shadan chye ai, tinang a hkum hpe tsawra chye ai, galoi mung kamhpa ging ai, myit su kawa tai nga let, pu ba hkoi hkap madat la lu ga, kyu hpyi ya let mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Namlimpa jau aseng hka san mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng bum sit pa hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya ten Namhkam mare kaw shanu nga ai, Hpupa Hpaula Brang Nu, shi galaw nga ai hpungtau magam lit hpe prat tup kangka ai hte gun hpai shakut lu ga, Hpaula Naw Bawk, Hpaula Brang Mai ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng deng 105 kaw shanu nga na, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yai Myaw kaw nna, ya ten majan a majaw hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai ni hte, lam amyu myu a majaw machyi makaw hkrum let, tsi rung tsi gawk ni hta tsi tsi hkam la nga ai ni yawng hpe, Wa Karai Kasang lanu lahku bausin makawp maga ya ai hte, tsin-yam kaw na lawan lut pru wa lu nhtawm, tinang du nga ai shara kaw na myit n-gun awai hkap madat la lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, mangai ten hta shiga madat ni yawng myit ngwi simsa, kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, N Ngut Sama ngu ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya dat ga ai. He, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum la na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.